Minu tööks on arvutimängud, täpsemalt mängu nimi on siis Counter-Strike Global Offensive. Was kan vi også? What? Põhiline erinevus on ikkagi see, et kuna ühel inimesel on see töö ja teisel inimesel on see lihtsalt nagu mingi huvi, mingi lõbu, siis need on nagu täiesti kaks erinevat asja ja siis mina nagu lähenen sellele palju erinevalt, et mul on nagu väga tähtis, et kõik on nagu alati nii, nagu ma tahan. Näiteks ma ei tea, isegi mu laud, monitor, kõik peavad olema nii, nagu ma täpselt tahan, sest muidu see võib nagu mõjutada kuidagi mu mängimist. Kuna võistlustel on ka nagu alati hästi erinevad lauad, et igal turniiril on nagu oma laud ja siis ma kodus alati tulen nagu võistluselt koju ja siis ma nagu kodus olen üldse nagu turniiri lauaga ära harjunud ja siis ma nagu ei saa üldse aru, et kui kõrgel see peaks olema, siis ma ostsin sellise laua, et see lahendab palju minu probleeme. Nagu sinu klaviatuur, hiiremott, kõrvaklapid, kõik need on nagu sinu tööriistad, et näiteks jalgpallis on sul puutsad, jalanõud, siis arvutimängudes on sul klaviatuur, hiiremott, kõik, mis on nagu mängimiseks vajalik. Ja need siis ma pakin kõik kokku, kui ma enne võistlusele lähen. Aga tavakasutaja arvatavasti sellele nii ei keskendu, et ta lihtsalt nagu tahab paar mängu teha ja siis on nagu kõik. Aga see on jah ikkagi minu töö ja siis ma lihtsalt tahan, et kõik oleks paigas. Märkad üles, harjutamine hakkab meil kuskil 2 aeg näiteks. Kui me tuleme harjutamisse, siis tavaliselt 1 või 2 tundi me lihtsalt räägimegi omavahel. Näiteks vaatame, mis tiimid varem on teinud, räägime omavahel, nagu mis nende vastu teha, erinevad strateegiad. Lihtsalt räägime selgeks ja siis paneme nagu asjad käiku selle järgneva mingi 5-6 tunni jooksul. Et näha, kuidas need töötavad ja kui tööta, siis me ei kasuta. Kui töötavad, siis proovime võistlustel. Harjutamisel me mängime tavaliselt teiste profide vastu, aga see on nii, et näiteks kui meil on tulemas võistlus, siis me teame, kes meie grupis on näiteks ja nende vastu me kindlasti ei harjuta, sest me ei taha nagu näidata, mis meil on, me ei taha nagu, muidugi nemad ka ei taha näidata, mis neil on, et see oleks nagu aja raiskamine, et me siis kuskilt võtame madalamalt tasemelt, et vähemalt midagi ei oleks. Harjutamisel ei pea nagu täiesti tipus nagu püsima nii-öelda, et sa võid nagu täiesti vaba käega nagu harjutamisel käia. Peaasi, et saad aru, mis nagu me teeme tiimiga, mis me lihtsalt nagu räägime omavahel, see peab kõik nagu olema palju kõrgemal positsioonil kui mingi, ma ei tea, pihta laskmine või midagi. Sest et kui me turniirile lähme, siis meil peavad kõik asjad olema läbi räägitud. Ja siis me räägime 2 tundi ja mängime 5 tundi. 2-7-8 umbes tavaliselt. Ja see ongi põhimõtteliselt meie tööpäev, kui me oleme kodus. Minu siuke detailne roll on nagu lurker. Kui minu tiim on kuskil actionis vastasega, siis mina olen nagu kuskil, üritan vastase selja taha saada ja üritan nagu niimoodi kaost tekitada või siis raundi võita. Et see on nagu minu põhiroll. Aga ütleme nii, et rollid on nagu suht nagu välja suremast praegu, et kõik suudavad nagu põhimõtteliselt kõike teha suht. Ainukesed rollid vist minu arust, mis alles jäävad, ongi nagu see, et keegi on snaiper su tiimis. Üks inimene kindlasti alati nagu ütleb, nagu, mis me selles raundis teeme või nagu, mis selles hetkest peaks tegema. Ja siis on alati veel treener. Strateegiates mina väga nagu enda rolli vaheta, aga näiteks mu tiimikaaslased on nagu selles põhi-actionis ja siis kui nemad midagi nagu teevad, neil on see asi, ütleme nii, et 1000 korda läbi räägitud, et kui vastane teeb selle sammu, siis me teeme nii, kui vastane teeb, ma ei tea, viskab selle tossu, siis me teeme nii, et kõik on nagu läbi räägitud ja nagu peaks nagu alati teadma, mis me teeme, kuigi alati tuleb uusi asju ette, et see nagu peab alati veel uuesti läbi rääkima, et seda ei ole võimalik nagu täiesti perfektselt ära teha mingit strateegiat. Arvutimängud tulid minu ellu siis jah, kuskil 7-aastaselt. Mul oli suurem kasvu vend ja mul oli üks sugulane, kes lihtsalt nii-öelda tutvustasid mulle arvutimaailma ja muidugi mulle kohe meeldis, kuna ma olin veel nii noor ja see oli kõik nii huvitav. Tulin koolist koju, mängisin iga päev. Põhimõtteliselt terve päev
kuni, ma ei tea, öötundideni, 2-3. Oli üsna tihti, kui mu ema ei lubanud ja kui ma vanemaks sain, siis läks isegi veel üsna sükesele ekstreemsele tasemele, et ma mängisin lihtsalt nii palju ja mul lõigati interneti juhe läbi üsna tihti. Aga kuna ma olin koolis hästi hea õpilane, siis ma sain alati põhimõtteliselt nii palju mängida, kui ma tahan, et see ei seganud üldse mu õppimist, aga mul, ma ei tea, sotsiaalselt elu ka, sest mul oli sõpradega ka alati hästi hea suhe ja me käisime väljas mängimas korvpalli, jalgpalli ja nii edasi. Ma ei olnud nagu nii ärev või midagi, et ma tahan sinna tiimi kindlasti saada, vaid ma lihtsalt nagu mängisin iga päev. Ma olin lihtsalt nagu nii hea, et see oli nagu lõbus sel ajal, et teistele ära teha, nii profidele ära teha, siis ma saingi läbi interneti ja põhimõtteliselt profide vastu mängida, kuni ma lihtsalt jäin teistele silma ja paljud isegi nimetasid, et ma olen cheater, et see on nagu kuidagi, see ei ole nagu võimalik, et tuleb kuskilt sihuke suvaline väike noor poiss kuskilt Eestist ja siis, ma ei tea, teeb kõikidele profidele ära, nagu lihtsalt läbi interneti. Seda ei ole väga varem juhtunud ning kui see ikka asi on juhtunud, siis ongi nagu välja tulnud, et see on kindlasti cheater, et see ei ole võimalik lihtsalt. Mina olen muidugi puhas naturaalne e-sportlane, aga jah, see nagu tiimi sattumine, see lihtsalt nagu juhtus kuidagi minu jaoks, et ma lihtsalt mängisin ja mul tuli siuke pakkumine ja ma lihtsalt, see oli nagu, mul oli raskuse selle nagu selitamisega nagu mu vanematele muidugi, et mis see nagu e-sport on. Kuid kõige kergem on see, et kui sa oled mingi raha võitnud, siis sa näitad seda neile ja see ongi nagu selitus põhimõtteliselt. Et nii praegu juhtus minuga, et mul oli lihtsalt hästi lihtne ja mulle nagu see võimalus minu jaoks nagu lihtsalt tuli nagu mulle otsa kätte, et võib-olla mõne teise jaoks käib see palju raskemini, aga kuidagi tuleb sellest võimalusest lihtsalt kinni haarata. Näiteks selles mängus saab nii teisi petta, et sa näed läbi seinte, mis on muidugi nagu kõige siuke basicum asi, aga on nagu spekulatsioonid, et nagu tänapäeval on siukestel profidel on a la mingi 1000, 10 000 asja eurone seade kuskil hiire sees, et vajutad mingit nuppu, siis läheb kuskile kohe vastase peale ja nagu seda ei ole nagu väga aru ka saada, et see vend nüüd kasutas cheat'i, et võistlustel on siuksed kontrollid näiteks, et enne lavale minekut sa pead minema läbi metallidetektori, sest mine sa tea, näiteks inimesed peavad panna endale kuskile, ma ei tea, kuhu kohta mingid seadmed, mis, ma ei tea, näiteks on publikus sul keegi ja siis publik näeb nagu seda live-ekraani nii-öelda ja võistkonnad muidugi näe, nemad on laval. Kui inimene on sulle lähedal, siis ma ei tea, annab mingi vibratsiooni sulle näiteks kuskile jalale või midagi. Ükskõik midagi sellist, see on võimalik. Aga see ei ole muidugi tõsi, et see on kõik ikkagi täiesti naturaalne ja inimeste enda talent ja oskus, mis läheb kõik selle juurde. Sa ei saa jalgpalli mängida ilma tossudeta, et sul on vaja ka CS-i jaoks head arvutit, et see on lihtsalt siuke fakt. Kui ma olingi siuke hästi väike laps, siis mul oli põhimõtteliselt hästi halb arvuti ja mul oli ka raskusi mängimisega, sest et see oli nii, et ma mängisin nagu jalgpalli plätudega. Et jah, see oli raske, kuid see oli minu jaoks nii huvitav, et ma tegin seda ikka. Ma jõudsin oma halva arvutiga üsna kõrgele tasemele. Seal oli nagu siuke, ütleme nii, siuke semi-pro nagu tase. Ja siis ma sain oma esimese hea arvuti alles siis, kui ma olin umbes 15-16, et 2-3 aastat tagasi. Ja kusjuures see nagu aitaski mul selle suurema nagu lükke teha, et kõrgemale tasemele jõuda. Mängin ikka lõbu pärast teisi mänge, sest ma olengi nagu hingelt siuke mängur, et arvuti ongi mu huviala, aga sõpradega ma viidan hästi palju aega koos mängudes kuskil, ma ei tea, PUBG, RuneScape, et see on nagu siuke hästi tore. 5 aasta pärast ma arvan, ma kindlasti mängin veel, aga see sõltub kõik sellest, et kuidas mäng nagu elus püsib, kas inimesed mängivad veel, et see kõik sõltub tegelikult sellest jah, et kui CS kuskile kukub, siis ma arvan, järgmist mängu nagu väga ei oleks. Ma pigem nagu vaatan, et mis need teised CS-i profid teevad, et
ma arvan, ma lähen kuskil samadele jälgedele, et teise mängu peale minna on üsna raske. Et kui on näiteks siuke üleminek, et toimub näiteks vanemalt versioonilt uuemale, siis see on kindlasti võimalik, sest seda on juba tehtud. Aga kui sa tahad nagu mingit täiesti uut tüüpi mängu mängida ja seal nagu profiks, siis ma ei ole kindel, kas see on võimalik, aga see võtab kindlasti väga palju aega.